Татнефть-арена представляет 10 февраля. Встречай день влюбленных с Big Love Show. Исәнмесез, минемисімім Гүлнәс Әфәрова, сіз мин тапшыруын қарайсыз. Мин. Хәр бір мин артында айрым бір язмыш. Бу атына герәйнесі Альмира ханым. Оның үшін хатыны қызы Резиде язып жіберген еді. Минем әнеймнің тұрмышы ауыр. Ол еш қына елі, зинхар үшін аны елмайырға үйретігіз деп язған өзінің хатында. Біз әлбәтті тулы бір команды білен бұл үшіні башқарыға тырышырбыз. Альмира ханым не үшін елі ол, неде ауырлықлар аша ұзған. Хазір барысында өзі сөйлер. Хатыпова Альмира Рафағат қызы. 1966 елінің 8 апрелінде Комсомольск районы Шишқан ауылында туған. Білімі орта. Қазіргі уақытта Қазанда яши. Ғайле хәлі ері білен айырылған. Екі баласы бар. Улы Рафаэл, қызы Резиде. Соңғы бірнеше ел ішінде бекуп операциялар кешірген хатын қызыл. Альмира ашық езілі кішіге ашанушан бір қатлы тұрыр. Ең яратқан әйбірі жырлау. Яратмай, елғанна. Альмира ханым, исәнмісіз? Исәнмісіз, Гүлнәр. Қарағысыз, нендей мотор, емі? Бигудилар қойып шешілерін көпірткенсіз. Ол алқалар өзіне ихтибарын жәлі бітіп тұра. Алқалар әлерге яратам, енді мен, Гүлнәс қызым. Альмира ханым, сіздің алқаларыңызға, сіздің блонд шешігізге, сіздің елмайы бұтырығызға, көзлеріңіздің ұшқындарына қарайым да, емі? Хәм менден енді сұрау туа. Мына қызығыз Резиде бізге хат язды. Әне ол қар уақытының мұңсу көп ұшырақта өзіне бекіленіп үйредейді. Ну, сіз бірді аңды қаттыңға ұшамағансыз. Езе, сіз мұнда камера көргешінді елмайы башладығыз ма? Нәрсе деп әтеменде, да, көп болды менің ауырлықларым, Гүлнәс. Әмінде нені ауырлықлар соң? Ең көңілігізге бәріп қалған? Әнеме де үғалттым. Екі абыым, кіші төлмәділер, бүтен тірлеуілділер ауыр халде бек. Өз-өзлеріне қосалып? Йок-йок. Абыым Яракышқа кеткен еді. Хәр бірсе де ақша жетмей бейді. Ерті да бар, машинасы да, бәтен нәрсесі де бар. Бек зор плитасында қалып өлді. Істен ешіліп тішіп, асқа қалып өлді. Міне, ерегімін ап кеттілер шылар. Анарсын, Киеві біз өлді, сенгелім бек ешілік алды. Киеві біз бек ауыр қал... Мұна бек ерегім алды менде, білмейм, шыларыны алып... Өлімлер болды дейді. Шыларыны алып, мұны шылай ашылып кете алмайым, нәрсе болды, білмейм мен. Гел елейм, гел мұңсуланам, балаларым ілі, хатта балаларым ілі сілешімей башадым. Бұ депрессияға кетті ме? Да, бек қаты. Ішлесе келмей ме, бірнерсеге қол бармай? Йоқ, да, кішілер білі сілешімей башадым. Шолай, бір кәй барасы келмей, кейінмей башадым. Әй, мен әметем кім қарай, шолай дейіп, внимание бермей, все, бітті. Бір кәй атшығасым келмей. Хатта иде ипей алырға кебітке дәтшесім келмеді. Шындай вақытлар болды. Анарсың енді шындай қайғырулар неті білен бек зор операция кешердім, онар сағат ясадылар. Шынасын тағын яртығына кіші қалдым деп, шай еладым, қайғырдым. Әміне бұл ерегіз білен айрылышу? Ә, ерегіз білен айрылдым, қызым мектепке де кірмеген еделі. Кішкене еді шындай? Әйе, даже школьный формаларға да ақшам ек еді шыл вақытта. Шылай таштап кетті, орындықта ек еді отырып ашарға алып кетті. Ол тартам, мен тартам, берінде бір орындық дейм. Бермеді шында, бір орындықта отырып ашарға, еденде отырып ашадым, екі баламды өстірдім. Ұқыттым, ұлым менің Рафаэл экологичкіні бітірді, юристіні бітірді. Қызым күсейларыны бітірді. Қызым Алихам Дилә шекер, ақылылар шекер Аллаға, балаларым қазір мені. Әнеем деп бек нетіп тұралар енді. Келіп, қатынан сайын келіп. Әйе, олар жазған қатларында да, әне біз, біз аны шынды яраттабыз деп, шынды яраттып язғанлар. Шынды, олар сізіні елмайған үйізілі еттіріп көрінеді дейді. Олар сізіні бәхетлі болуығызны тілейді. Әне, нәрсе болды, сенің нечек, нәрсе болды деп. Хәтті бір заман келген нәрде мала білен кіртмедім де. Подъездында шындай хәлдерім де болды, конечно. Альмира ханым, меніңше бұл недір жиндер құтырта сіз? Білмеймін. Басып тұра, жиндер құтырта. Шынки, ну, бір ойласаң, әйе ауырлықлар, әйе операция, әйе иріңнің ташылап кетуі, оқшыя жетмеу, бұлар бүтін қатын қызында өтіре тұрған факторлар. Біз мен ұшырасақ, әйе, қар біріп шынды түшінгілікке берелердік. Ләкен қазір бет барысы да яқшы. Қазір барысы да яқшы. Қазір бет барысы да яқшы. Кеткен біткен бетінді ол сіздің тұрмышыңызда. Башымда тұра, Гүлнәс, мен әзімімді. Башымда тұра, ұныталмайым, неге алайдыр шығарып бәрелмейм, не знаю. Гел мұңсу, гел жылысым келек, ерегім жылы.
Әсіз өзіңіздің бұтан ішке беріп қорамадығыз мүмкін көңіліңіз нәрседір бейлеп, қойадыр шығып? Ұтырам білмей, ұтыра тұрған кіші түгел. Шобып, анда, ну, адреналин. Ә, балаларым әкелді лыжы таяқлар білен еліге. Ей, қарайсымда келмей таяқларға да. Шындай вақытларда бола. Міне қазіргене, міне, сіз қызым шылай-шылай деп әйткәч, тұптайлым мен етем. Нейтеге кенде келдім, қасы қыз Лилия шақырды. Стилист яна. Шындық, нечектер нетеп кеттім. Мен ол әйтті мен ашыл сөз. Эмир апа, сіз бет шылай ерегенге бір кіші де сіздің есі кетмей. Нешіліп сіз шылай ересіз деген, шул мені қайта-қайта иге қабатлы-қабатлы қайттым шул сөземді. Шыннан сан әзірек нетеп кеттім мен. Құзғалы бұра. Тірмекленіп кеттіңіз. Біз сізіні сойлап алған біз екен, бұйыққа түгін. Демек, сіз міне бүгіннен, міне бүгін старт бола олаймы? Сіз бүгіннен екінші болып қойтып кеттерге дейірсіз. Тұштан да олай бірсе, іштен де. Жәлемегіз өзіңіздің, сіз өзіңіздің өзіңіз жәлейсіз. Мен көп өлім кешердім, мен былай болды, мен операция кешердім, мен шулай, мен шулай. Сіз өзіңізді өзіңіз басасыз. Жетті, өзіңізді жәлеуден тоқтағыз, көзіңізді ашығыз. Сіз еш қатын қыз, аяқларыңыз ерей, қолларыңыз ерей. Сіз ашы аласыз, сіз іші аласыз, сіз Құдайға рахметлі болырға дейірсіз. Шулай, мен Құдайға рахметлі, шындай мотор тұрмыш бергеніне, бик қаты рахметлі. Гүлназ Миназимовна, сізге бик қаты рахмет етем, шындай передачы неткеніңізге. Тағын бір сізге вопросым бар. Танышу, вот татар танышусы, вот шындай не болса еді, урысларыңқы бар, мен бардым анда. Әй... Ну, урысларында, мен анетмей. Бек шақыралар. Білесімін әрсе, бүген мақсус сізнің үшін, біз сізні кейіндіріп, әзірлеп бітіргеннен соң, біз шушындай рубрика ашып жіберіміз. Бүгінгі тапшырына шушындай рубрика ашып жіберіміз. Менімше, көпшілік бізге келген қатын қызлар, хам хатта ирадарда маңа шатқына боларлар деп ойлайм. Шокра, ох, көзіңіз янып кетті, көресіз ме? Мәхәббәт деген нәрсені шушып бар дейді. Демек, үмітлер бар, емі келешекте өзіңнің ярыңны, парыңны табу деген үміт. Әй, бар шол. Астаны құлашығы басам да кішілеріні көрем. Барам да жылым. Нешілеп мен шолай екен деймін, кішілер шолай мен етім, нешілеп ішлерге де яратам мен. Оңған мен бек қаты, чистаны да яратам, бек қаты. Ол болезені де чисталық. Вот, мені шолай енді. Бұлды елақ болмағыз, жетті көз ешілеріні сүрттейік, әйдәгіз, біз не қатын қызлар, қан біз барысында бұлдырамыз, олай бі, деймір? Алда әлі сізіне бек көп сүрпризлар күті, Алла берсе, сіз бүгін шынлап та екінші түрлі болып қайтып кеттіңіз. Алла тілесе, таксидан тештім, мүне шындай бүйтен күш көбік болдым, ұшып түшкен күш көбік болдым. Ту ағашқа қарым, ту фотоға түшем, шындай нетіп кеттім. Болды. Демек, мен тапшыруы зур ішке алына, достар, сіз біздің қәр бір этапны көзетіп тұра аласыз. Біздің біле бірге қаламыз. Нәрсеге нәрсеге бітірмедім де бұл шаш, көрмеген нәрсесі қолмады мүскіннің. Әтті кішкенен шақны, әтінің аяғы терлеген кремін алып, шаш бұйы тұрған деп башыма да сылап көйдім шашларыма. Шашым қатып кетті. 85-ші елда кеттімін мен ұзын еді шашым. Шынан берді кіл кесем кесем. Қазір ұзынны қачу, ну, инакда ұзын парикларым бар, шыны кейіп жіберем. Концертларға барғанда. Міне шылай енді, өзгересім келе қазір. Тапшырының өзгеріш этаплары башланып кетті, хәм біз қар уақыттағы шайыратқан қатын қызларымызны матурлық салонларына алып келебіз. Бүгін біз Elgres Image студиясында, хәм көріп тұрасыз әлігі студияның білгіші Альбина өз ішінің ұстасы, енді шешіні бұяп қойырға да әлгірген, емі? Альбина бірнеше сөз білен, нәрсе шіледігіз мұнда? Альмирінан шешін ап-ақ болды, түсі үйгіді. Тамарланы қараттық, түс істедік. Мен әсінің маңаршы шешігіз тұзғанақның көбіктігі оппақ еді бейді, деме? Әмінді қазір мен бұл тамырларыны қоралтқаш, бит формасы барлыққа келген. Бұл айтығы бош ойырым тұрадыр, еме? Хәм шеш ойырым істеп қойған көбіктігі бұлай олып құна істеп қойалар бейді әлі. Әмінді аның бір бүтін екенлігі көрініп тұра. Қош, астыздықланды, еме? Шеш түсі білен, мен қазір шеш тамырларының түсі білен, қош түсі бір түрлі. Альмира ханымның шешіне түс істеген арада, сіз біздің тапшырының білгіші Зиләден мақсус мастер-класс қарап кетіңіз. Қатын қызларының бір шаған сұрауларының бір сесі,
нишлеп шешлер шулай қиыла деген сұрау. Бәлкі сізге шешу отырған шампуннарығыз, байзаннарығыз тұры келмейдер. Ошау, еш әуірәушігіз бәлкі біраз дұрыс түгілдір. Шулай оқ, бұршылғаннан бе қуаты шеш қиыла. Мұндай проблема болмасын үшін тылсымлы, екінші түрлі еткенде тылсымлы шампунны мен сізіне идея сарға үйретешетмін. Аптекаға барып, үш бік яқшы әбір оларға мүмкін. Витамин B1, шулайық, витамин B6, ғам никотин кислотасы. Бұл коробкалардағы бір ампула, ұл 250 мл шампунға деп шотланған. Шулай тұрып, мәселен, біздің бүгін 1 литрлы шампун, біз 4 ампула солашақ біз. Екінші түрлі еткенде 2 ампула B1 витаминын, һәм 2 ампула B6 витамины. Бу ампуларны шампуньга салганнан соң шампуньны әйбәтләп булгатабыз. Менә тылсымлы шампунь әзер. Бу шампунь белән кулланганнан соң бер ай буе шампуньга бер нәрсә кушмыйча йыуырга кирәк. Сіз шул вақытта 1-2 айдан соң сезіп алашақсыз шешлерігіз әзірек қиылғанын, хам елтыра бірақтырғанын. Хам енді мен қазір 3-ші тылсымлы сыйықлық түрін айтып кетешекмін. Бұл никотин кислотасын шеш юғаннан соң кепкен шешке бұярға керек. Хар шеш юғаннан соң сүртсегіз, сіздің шулайық шешегіз тезірек өсешек, хам қиыла тұрғанары әзірек болашақ. Сіз бұл передачыға бұлай ғана келмегенсіздер, нендейдер сәбәпләрі бар, ол сәбәпләр тұрында етіп шыға аласыз ма? Әйе, мен мұнда келдім, бік өзгімді өзгертірге. Мен жұнды кенеткені мұң аям, елуйым, нәрсе екен білмейм, ерегім елуй. Бір кіші біленде сейлешесім де келмей, даже балаларым біленде сейлешесім келмеді. Звайн дейтелі телефоннан. Құрам, әтті бір кіне кафаға кірдім, шына кел кіріп ерейім Нехәлі кафасына. Құрам, қойта білмейм. Қойта білмейм, шында нәрсе болды білмейм. Іште де келмейм, кішілер білен де сейлешмейм, сейлешесе де келмейм. Бір кел, ялғызым басасым келе. Шол бош орынны нәрсе білен тұтырасы келе? Оны кел, ұтыра, сейлешесе келен, шейчесе келе кім білендер. Өзіңіне шейді тәмі төбіл бейді. Анна кім, бір туған кіші ме, или бір іптәш кіші ме? Йо, бір іптәш кіші табасы келе. Әтейіңіз нені кіші болған? Ой, әтейім, мен 6-шы класта оқығанда өлді әтей. 6-шы класта оқығанда өлді? Әйе. Нешік, нәрсе болған? Әтейім ғылабок болып үшілейді. Білмейм, шоға, біз мәктептен қайтқан жерге кейнет өліп кеткен, біз онда бік аңнап тұп бітірмейдеген. Сегіз баланы бір өзі көтерді. Әнейін бей оңған еді. Башқа іптәші болмады? Йок, болмады. Кел бізің ечін. Ямады, жуды, кішерде, ашатты. Біздің психика шолай ойыштырылған, біз әте әнейіміз елі білен бара башлайыз. Ақыл білен өзіге саңлайсыз, іптәш табырға керек, бір өзіме яшамеске керек, нешіктір өзімнің ғымырымны ойыштырға керек, лекен психологлар әйтәлер, біз сазнательный ол өз үшін үшілей. Әнегі 8 бала көтеріп, сізнің де 2 балағыз бар, тағын 4 анауыз, енді 6 бала. Әлі тігінің іптәші, мұның іптәші отыровны 8 болды, шылай бейді. Сіз де 8 бала алып барас. Шондай бұш хис, біз әне айтәбіз енді депрессия симптомлары барлыққа келді. Ол симптомлар сізнің үшін яқшы ішілейлер. Алар сізнің үшін нешікті болса, сізге аңлатырға тұрышалар. Альмира, ғымырыңны дүнияңына нешікті болса, өзгер дейіп. Аңлайсыз ма? Әгер де ол кейс болмаса, сіз шылай 8 бала білен дәрші яшар едегіз, бір нәрсені аңламышы, көрмеші, білмеші, сездірмеші. Бала шақтан берлі сіз пример өрінек көрмедегіз. Әті білен әне отношениялары ненде алар бұла, ер білен қатын арасында. Шоңа көре сізге қиынрақ, ауыррақ тұры келе. Ол білімні алдырға керек болашақ сізге. Шоңдай бұшылық есі барлыққа келгенде дару үшерген мәғна ек.
қазіргі күнде мағынайы. Міне шулай өзіңіздің тұрмышыңызды ұйыштырып, іптәш табып, іптәш білен отношениялар түзіп, шулай етіп кешерге яссын. Амин, амин. Ол ең яқшы сіздің үшін дару болашақ. Сіздің сөздерден соң бүтін түрлі ойлай бастай бастар. Бек зор рахмет ясын келгеніңізге. Альмира ханымның шәші енді әзір. Көріп тұрамыз, ол қаманда блондинка, ләкин иғтибар еттігіз. Блондинкаларда бір-бірсінен айрыла. Ол бізге блондинка болып келді, ләкин оның шәші түсі ағы еді. Қазір аңа мені екінші түс көрттілер. Әліге ұқылатқы ек, өзіне шәшін жиып қоямыз. Альмира ханым, біз сізіне проектіміздің визажисты Дилара Талиповна таныштырамыз. Сіз айттыңыз, ашық қышындай көзге көрініп тұратын мейкер атам дедіңіз, емес пе? Таныстыңыз, Дилара, рахмет. Сәлеметсіз. Альмира ханым, Дилара. Дилара, мейкапқа қатты қара ықтибар етті бұл қашқа. Көзім түсті енді. Көзім түсті. Қарамыз қалай. Ішіңіз көп қыздар сізге оңғышлар тілеп қымаша өттім, ярым. Кеттім. Оңғышлар, оңғышлар ұшырасын. Визионерге тоже яратам. Тоннальный крем сертеминде. Стрелки ясарға яратам. Ну, дұрыс келіп шық, мы стрелкаларым. Бірсе янға қарай, бірсе январь, бірсе февраль. Помады қызыларым сертерге яратам. Келешеме, юк мы білмеймін де. Визионерге яратам, конечно, но визионер білерге керек. Қаш формасын ясадық, қазір анарға тіскіртеміз. Қашқа форма білен тіскірткенде біз гель білен қолландық, тісілі гель білен, хәм карандаш білен. Карандаш үйке яқылы болан, бір яғынданың тіс, екінші яғынданың мінәмінді шоточка. Шынке сіз тіскірткенде тігәл линиялар болмасын үшін, сіз қашларыны тарап жіберігіз. Қазір енді біз макияжымызды тігәлейбіз, һәм иреннәрге келіп жеттік. Иреннәр бояу тұрында, һәм помада тұрында бір лайфхак сөйлеп кеттірмін. Хүрмәтті қатын-қызлар, сіздің косметичкаңызда керекмеген қалған помадалар болса, аларны бәрге ашықмағыз. Шынке алар білен қолданып бола әлі. Аның үшін бізге керек бола шәм. Һәм бал қашығы. И керекмеген бір бәләкәй сауыт. Помаданы алабыз, һәм қашыққа салабыз. Һәм шушы помаданы утта ретебіз. Реген помаданы сауытқа салабыз. Һәм бұ помады сауытта суынырға һәм қатып кетірге тиеш. Біздің яңа помады әзір. Қарағыз енді бәләкей сауыт. Ол сіздің косметичкада бик әз орын алыр. Һәм шушы помаданы біз сіртебіз. Бұлды әзір мі? Әзір. Бұрылабыз ма? Бұрылайық. Бұрсағыз. Дұслар, қатырлейсіз мі? Альмира ханым бізге нендей болып келгенлігін? Есігізге түшіргіз. Тағын бір тапқырмында қазір біздің экранда фото шығыр. Фотоға қорарсыз, қамен нәтижені қазір көре аласыз. Әстіға бұрылға, бұл менің шашты күлдір бұл. Бұл менің шашты күлдір, шашымды көйтті кез. Беккаты матыр болған қызлар, беккаты мен шат. Альмир ханым, ұттырыңыз. Мен ашамағандыр енді бұл. Сіз секіріп тұрдығы ұшындығы, емі? Тынышыланыңыз, нәйдіңіз қорағыз өзігізге? Дұрысын әйткенде, мәне бұл әзгені абиом керек еді. Мұнда абиом керек. Да, простығы. Әйе, бұл ятты қазір. Йоқ, ол ятсын. Сіз бізге неге егітіп келгеніңіз есігізге? Есімді, есімді. Мәне мұнда қабарған дейді. Әйе, қабартым. Сізге алай қабарту келішмей. Сіздің кішкенегіне езігіз. Сіз миниатюр қатыңыз. Шаңқыра мәне мұнда да барысы да жинаққына бұлырға тиеш. Тағы нәрсе шебізді. Тұрып басын. Мен бастым, конечно, қарайым. Басыңыз бас. Алқа жетмейм жібәрі. Алқа жетмей. Ну, алқа керек мұндан. Ну, алып көйдім, конечно, ладына. Миша кетмесін де, бек қаты матур, мен бек қаты шат. Визионерге керек екен, шолай тұрыс, визионерге керек екен. Ну, мұнда жетін бірінде ауыр момент айық шолай бет. Тонал крем, румяны сүртесіз мұнда, емі? Хәм мына мында тен сүрте жібересіз. Коричневый тен керек екен. Ғымен қатын-қызлар есігізді қалдырыңыз, әзгіне елтырап тұра тұрған тен сүртіп жіберсегіз де, енді қарашығы сізнің ашылып кетеші. Бұл плюс. Шында керек екен көбірі кеттіріп. Әлікке шашым түгелінде. Әлікке кесімімді ауыды. Хәм көпірін кейді. Әйдегі сұны тұй көпірін тұрады. Сізнің стрижкаңыз шайтырып кесілген, мәселен,
Хар күні сіз ерте білен тұрып, әзірек фен білен кептіріп олсағыз. Міне мұнда енді әзірек бігуде құйып олсағыз, ортқағына. Міне мұнда керек әзірек. Мұнда бұлырға дейеш. Мұнда ортта әзірек көпірсе де болады, шынки шештігі зұр болып тұраймы. Лекен міне мұнда бір немді көпірінкілер керек. Айынды мұнда эксперимент осырға бұла. Шеш юлын, мәселен, оң яқтан ашырға бұла, сол яқтан ашырға бұла, хам түрлі яқтан ашқанда бұл стрижка түрліше көрінешек. Сіз шынды күн сайын түрлі боларға мүмкін. Киеу табабыз ма бұма тұр қызға? Киеу табабыз ма? Міне, әлікігі ереге зиме қорап сізге, қазір түртеклерін түшілесін әлі, әсіз аны ұнытығыз. Бұлды жетті. Мен ұнытты. Бұлды аңа қората бірненде хислерді болмасын, қатта негатив хислерді болмасын. Бұмен ұнытығыз, ол сіздің тұрмышығызда бұмен бұлмаған көбік болсын, яры ма? Сіздік ташыладық. Біз қазір Қозанның ең зұр сәуде өзеклерінің бірсінде. Стилисті біз Лилия Исмағилова бізнің герайныға үш образ әзірлеп көді. Әдегіз оларыны сізге тәғдейм етек. Альмира – бік зотлы қатын қыз, киноактрисаларға ұқшаған. Солқын ашық түсілер оңа бік тұры келе. Зәңгер түс оланы ешертіп жібере қам софлығы істей. Актив қатын қыз бұларақ модулы шолбар зотлылық үшін блузка. Юбка білен образ Альмирының ұратқан образларының бірсі. Бұ образ үшке керірге, ел үйтір үшін, кешкі прагулқылар үшін бік тұры келе. Әсарафанлы образ бік универсал. Жидді затлы қотын қыз образы. Офисті әшіләуші, ұқытушы, нендедір дизайнер образы. Бұ образыны кешкі деп таата бола. Альмир ханымның ең яқын күшілері бізге қат жазған қызы Резиде, киеуі Тимур хам ұнығы? Карим. Карим. Карим, привет деген әбеге. Ескеткіш өзгәрішілер. Сізге бік зұр ахмет, бік матур. Ол шынды бік актив, шынды позитив. Анардан шынды позитивный энергия балқып тұра. Анардан мұны ұл бұтар екісі ман, зырыжат еті деп әйтіп та бола. Макияжға келгенде де ол шынды бүтін нәрсе сұл көбіға ғып тұрды. Өзінен өзіне жеңіл келді. Әйе, аның көзлерінде асызықлап жіберді үшін мен шынды елтырау өктенінер істедім, шынки анарға недедір, аның образына недедір бейрем істесе келді. Хәм бек матур келіп шықты деп ойлайым. Образында аның біздің шынды сұры түсілер, оқ түсілер, шулайық бұл бизнес вумен болған образыны әйті олам мен мұнда. Шындай зотлы, өзіне ұшанған, бүтін кішінің ерегін яулап ерей тұрған. Шындай қатын қыз образы, перчаткалары иқтибарға лайық, сумкасы иқтибарға лайық. Аның шындай матур білі, нішке, бікте матур, хам бікте жылы қатын қыз. Сіз шындай болып қолығыз қар вақыт, шындай болудан баш тартмағыз. Бейлеу тұрында бек көп әбірлер, лекциялар оқыдық дерге бұла Альмир апаға барысында үйреттік, қойдан аларға екенінде әйттік. Қамына шынды үйтіріп шеш бұяды, қамын шынапта мұна нендер кинофильмнан түшкен нендер актрисаға ұшап қолды. Қамынды мұна бұл түсілер барысында Альмир апа үшін шеш түсіді, күлмәк түсіді. Сумка түсіді, пальто түсіді, бүтінсі шының қар, мен яртам әлбетірге гармонияда шыңдай тұлай образ, қамына бұл сүреттен күзіні бүтінде аласы келмей. Әлігі матур шешек бейлемін қабылды балығыз. Ай, бізді рахмет. Бізді рахметлерінді қызым рахмет елсін. Барығызға да қызлар сізге де бізді рахмет. Гүлінен сізге де бізді рахмет. Алла рахмет елсін. Қандай тапшыры бұлғаныңызға, бұлғаныңына. Анан танышу тапшырылары да бұлса еді. Танышу деген әнтуқтарыңыздың бір момент бөліпті әрізді. Бұл қазір осқа, біз сіздің телефоныңызды яссақ боламын мұнда? Яры. Телефоныңызды яссамыз, емі? Әгерді оралашырға тілесі кән, әнішілі бәрі оралашы болмасқа. Резде, Тимур, сізге дейтәмі, ең мүхімі, білесімен бір момент, сіз аны гүл сөгіп тұрығыз.
гель сүгіп тұрғызан, ұлшынды қатын қыз емі, ол икіленушен. Аны гель мені, ну білмей менде, мен ондай түгілінде, менің көрфігім ел, ел, мен шешіп бұлай тұрмайынды, менің күлмәйін бұл. Аңа гіл, тұра, мешлесің, жетті, бұлды, барәлі, үшіләлі, деп тұрға керек. Шыл уақыты, шылай мені? Мен әшінді ир аттатта бұра керемін, бар әлі, үшілі әлі деп тұрадырған. Ол қар уақыт, үшілі уақытында башын юғары көтеріп, мен де бере ешек, әрі ме? Ол сіздің яратқанығы, сіз аның яратқанарығыз болып қалыңыз. Дұзлар, мен Гүлнәр Сәпәрова, қам мен тапшыруының профессионалар командасы сіздің білән сау болашабыз. И сән сау болып. Татнефть-арена представляет 10 февраля. Встречай день влюбленных с Big Love Show.